Kalan di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba papél jornalista sira ne'ebé sei halo kobertura durante vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Tanba ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Mini Caicoli Dili, Prezidente Konsellu Imprensa, Señór Otélio Ote. Benvindu no kalan di'ak ba ita-boot. Kalan di'ak ba ita no mós ba telespetadór sira. Prezidente, hanesan antes ne'e, Konsellu Imprensa fasilita jornalista sira, liuliu husi média, tantu média imprime no eletróniku sira, fasilita karteira profisionál sira liga ho preparasaun ba vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Ya, hanesan ita hatene ke Konsellu Imprensa nia kompeténsia ida mak atribui karteira profisionál, dada renova karteira profisionál no dada fila fali karteira profisionál. Atribuisaun karteira profisionál ne'ebé ami fó ba média sira semana hira ikus, la'ós tanba de'it Amu Papa atu vizita Dili, maibé ida-ne'e obrigatóriu ba jornalista sira hotu-hotu atu tenke trata karteira profisionál. Iha karteira rua, ida naran karteira estájiu profisionál, ida naran karteira profisionál. Ida-ne'e atu bele justifika identidade ema ida nu'udar jornalista, ka ema ida ne'ebé ho profisaun jornalista. Nune'e fasilita sira di'ak iha terrenu, bainhira sira halo kobertura tanba jornalista tenke iha asesu livre ba objetu informasaun, no mós fonte informasaun sira. Entaun, bainhira ita uza karteira profisionál, ita sei bele iha oportunidade baratu, ka oportunidade fasil, atu bele hetan asesu ba fatin sira, no hetan asesu ba fonte sira. Ne'e mak importante atu jornalista ida-idak tenke iha karteira estájiu profisionál ou karteira profisionál. Prezidente, durante ita-boot sira foin lalais, bainhira kritéria ida husi governu husu sira ne'ebé atu hetan access pass ne'e presiza karteira profisionál. Mais ou menus, karteira profisionál estajiáriu hira maka ita-boot sira konsege hasai iha momentu ida-ne'ebá hodi fasilita jornalista sira atu hetan access pass. No karteira profisionál estajiáriu ne'ebé ita-boot sira fornese, depois de vizita Amu Papa nian, karteira sira sei vale ou la vale ona, inválidu? Ita kuaze atribuisaun karteira profisionál ba ema foun kuaze 80 resin. No ita mós renova karteira profisionál, no karteira estájiu profisionál ba ema sira ne'ebé mak nia remata ona nia tempu limitasaun ne'e. Karteira profisionál ne'e, iha nia, i karteira estájiu profisionál, no karteira profisionál, kuaze atu hanesan de'it. Karteira estájiu profisionál, ne'e mak iha limitasaun ida ita halo tinan rua nia laran. Depois kuandu nia hakarak hetan ona karteira profisionál, tenke tuir kolókiu, depois tenke tuir ezame eskrita, ezame entrevista, depois nia bele hetan ona karteira profisionál, ne'ebé hanesan mós nia válidu to'o tinan rua. Hotu ida-ne'e bele halo renovasaun, mai fali Konsellu Imprensa, fó hatene, depois halo renovasaun. Ne'ebé la signifika katak hafoin de kobertura Amu Papa, depois entrega fali karteira, la'ós. Tanba ida-ne'e karteira profisionál ne'ebé uza ba tempu tomak ne'ebé ita-boot hala'o knaar nu'udar jornalista. Se ID card ida ne'ebé só para asesu de'it, por ezemplu, komisaun organizadora sira mak fó, ne'e buat seluk ida. Ne'e sira bele entrega fila fali ou bele rai iha uma nu'udar memória ida. Ema na'in hira mak ita-boot sira konsege fornese karteira profisionál estajiáriu hodi fasilita sira atu hetan access pass? Ida-ne'e, ne'e mak ha'u dehan, kuaze 80 resin. Karteira estájiu no karteira profisionál. Além de karteira profisionál, saida mak KI halo ho governu liga ho preparasaun atu simu Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste liga ho servisu jornalista nian? Primeiru ita halo advokasia ba entidade hotu-hotu, atu fó espasu livre ba jornalista sira atu hetan asesu ba kobertura. Ida-ne'e mak importante, depois ita mós halo advokasia ba instituisaun sira hotu atu iha independénsia jornalístika ba sala redasaun sira hotu, atu sira bele hala'o sira-nia knaar ho di'ak, ho livre no independente durante vizita Amu Papa nian. Ida-ne'e, ha'u bele dehan katak ne'e eventu ida istóriku tebes, tanba primeira vez jornalista timoroan sira halibur an iha sentru imprensa ka sentru pers ida, ne'ebé sira bele sai hanesan memória esperiénsia ida ba sira atu oinsá organiza an, halo live sira iha eventu sira boot hanesan ne'e. Prezidente, karik Konsellu Imprensa nia hakarak loloos ba jornalista sira atu halo kobertura durante Amu Papa nia vizita ne'e oinsá? Primeiru, ita hatene se Amu Papa vizita mai, ema figura internasionál ida, saida tan nia líder ba relijiaun katólika. Média sira, liuliu jestór sira, até média na'in sira, tenke book an, tanba la'ós de'it tanba vizita Amu Papa nu'udar atividade relijioza, maibé ida-ne'e mós parte ida husi promosaun Timor-Leste ba mundu. Entaun, ita iha valór ne'ebá ne'e la'ós valór indivíduu ida nu'udar Amu Papa, maibé iha valór sosiál, valór internasionál ba Timor-Leste nu'udar nasaun ida, oinsá ita promove ba mundu kona-ba Timor-Leste ne'e nasaun oinsá nian. Timor-Leste 90% katóliku oinsá nian. Entaun, ita tenke haree objetu, tarjetu kobertura sira ne'ebé mais ou menus iha valór promosaun kona-ba ita nasaun katóliku. Ita preparadu atu simu Amu Papa, ita preparadu atu fasilita peregrinasaun, peregrina sira mai Timor-Leste. La'ós de'it husi sira husi nasionál, maibé mós husi estranjeiru sira. Ne'e depende ita design planu kobertura husi média ida-idak. Importante mak ita uza valór notísia hotu-hotu atu promove ita-nia nasaun ba mundu liuhusi meius komunikasaun sosiál ne'ebé ita lidera, ita iha. Prezidente, liga ho situasaun reál ne'ebé akontese antes ne'e, wainhira jornalista balun hetan agresaun ka violasaun husi ita-nia autoridade sira, liga ho preparasaun ba simu Sua Santidade nian. Mais ou menus kazu hira maka ita-boot sira rejista no asaun saida maka ita-boot sira halo ona? No bainhira to'o hari H, vizita hanesan Amu Papa nian hahú dia 9 to'o dia 11, maka jornalista sira hetan violasaun husi autoridade sira, karik husi komisaun KKI prepara ekipa ruma atu atende lalais situasaun sira hanesan ne'e. Sin, ya. Hanesan ita akompaña hotu katak durante preparasaun ne'e la iha asidente ida ne'ebé liga ba preparasaun Amu Papa. Ba preparasaun Amu Papa atu mai vizita Timor-Leste. Akontesimentu ne'ebé mosu ne'e tanba ligasaun ho programa governu nian. Por ezemplu, ita haree loron hirak liubá ne'e, programa governu nian SEATOU. SEATOU. Ne'e halo eviksaun iha fatin sira ne'ebé sai target ona antes kedas. Ida-ne'e mak akontese dezentendimentu entre jornalista ho ekipa husi SEATOU, no mós ekipa husi Seguransa Nasionál, husi PNTL. Ida-ne'e mós la'ós tanba erru husi SEATOU rasik. Ita média mós presiza rekoñese ita-nia erru rasik. Tanba ita tenke investe oinsá mak ita jere ita-nia an bainhira ita mai iha kobertura ida ne'ebé parese iha risku. Ya, jadi, hafoin ida ami hasoru Komandante Polísia Eskuadra Dili, ami foin entende katak nia fukun mak jestaun. Oinsá ita jere ita-nia ema atu halo kobertura, oinsá ita investe koñesimentu ita-nia ema atu kobertura, ya. Primeiru ba ita mak ne'e. Kuandu ita husu, ita-boot jornalista, se ita jornalista karik oinsá. Ya, se ha'u jornalista, ha'u jornalista, ha'u rekoñese kódigu étika jornalista. Ha'u jornalista, ha'u-nia karteira profisionál mak. Ida-ne'e importante. Akontesimentu, por ezemplu, iha Fatuhada, ne'e tanba ita-nia jornalista atraza hatudu nia ID card. ID card. Bainhira iha ona dezentendimentu maka'as ona, mak nia foin dehan ha'u jornalista. Entaun se nia mak husu se jornalista karik karteira ID card ne'e. Mak nia foin hasai husi bolsu. Entaun, dezentendimentu komesa aumenta, tanba ema populasaun sira não vai. Jadi, ha'u fila fali ba jestaun. Ita tenke investe jestaun, kobertura ba ita-nia jornalista sira. Por ezemplu, aban, bainrua, segunda, tersa, kuarta, ita tenke esplika ba sira katak ita-nia kartaun mak ita-nia identidade. Bainhira sai husi uma, ID card tenke tara kedas. Tanba ema barak sei mai. Tenke hanesan ne'e. Jadi, ou se iha buat ruma karik halo fasil liu ema atu hatene, por ezemplu, tau xapeu ho hakerek press, ne'e sei di'ak liután ba ema atu identifika. Se ida-ne'e mak iha, ha'u-nia dezentendimentu sei menus. Tanba oinsá mós ita-nia autoridade sira hatene kona-ba liberdade de imprensa, kona-ba liberdade de asesu ba informasaun, liberdade ba kobertura. Ita-nia identidade mak tenke hatudu lalais. Se iha farda karik, hatais farda. Ne'e para ita ba limite dezentendimentu entre jornalista sira ho ita-nia komunidade ka ita-nia fonte sira ka, liuliu peregrinu sira ne'ebé mak agora mai iha Tasitolu ho sidade Dili laran, ita hatene katak ema barak, problema sosiál barak, dala ruma psikolojikamente nia bele mós la koñese sé mak jornalista. Ne'ebé tenke investe. Karik oras ne'e KAI mós instala ekipa ruma. Nune'e bele ema dehan standby atu simu keixa ruma bainhira mosu kazu ruma hasoru jornalista sira. Loos, ita iha ekipa ida monitoring ba média. Sira kontinua hala'o sira-nia krar atu monitoriza situasaun, produtu jornalístiku sira, no mós karik mosu dezentendimentu ka protestu kona-ba kobertura ka kona-ba matéria, produtu jornalístiku sira sei atende. Kualkér tempu, importante mak jestór média sira, jornalista sira tenke hato'o keixa lalais. Mínimu halo update iha grupu jornalista sira. Para ita bele hatene, bele informa malu, ita halo asaun. Ida-ne'e. Ikus liu ita-boot nia mensajen ba jornalista sira no ka média na'in sira ka média sira, nune'e bele halo kobertura di'ak liután durante vizita Sua Santidade nian mai Timor-Leste. Primeiru, ha'u hakarak apresia governu liuhusi TIC, tanba fasilita media center ida iha Ministériu Transporte no Komunikasaun. Ida-ne'e sai ezemplár di'ak ida durante istória dezenvolve média iha Timor-Leste. Ha'u nunka haree jestaun ida, media center ida, hanesan buat ne'ebé mak agora iha fatin ida-ne'e. Ida-ne'e istória boot ida ba média Timor-Leste. Ita espera katak governu kontinua mantein fasilidade sira-ne'e iha eventu-eventu sira, atu nune'e ita-nia populasaun sira, povu sira bele halo, hetan asesu ba informasaun. Segundu, ha'u apresia jestór média sira, apresia média na'in sira, apresia jornalista hotu ne'ebé durante semana hirak ne'e entuziazmu tebes atu halo kobertura kona-ba preparasaun Papa mai, no mós kobertura kona-ba selebrasaun 30 de agosto, foin daudauk liu ba. Se ita sukat husi kualidade, ita parese seidauk atinje. Mas se ita haree husi frekuénsia publikasaun, ita bele haree notísia hira mak loroloron sai, ema hira mak asesu. Ida-ne'e mak parte ita-nia luta mak oinsá garante katak ema hotu bele iha asesu ba informasaun ho kualidade, ho loos, ya. Ita labele tanba ita atu halo kompetisaun ba asesu informasaun, depois ita prodús produtu jornalístiku ida ne'ebé la liu standar, notísia ida ne'ebé loloos, ya. Ne'ebé ita apresia, kontinua halo imi-nia servisu ba, jere imi-nia an ba iha fatin sira ne'ebé imi halo kobertura, tanba dezentendimentu ne'e mosu, la'ós ne'e mosu rasik, maibé mai mós husi ita nu'udar ema, nu'udar jornalista. Ita-boot sira tenke hatene, nu'udar jornalista, ita iha karakter rua, karakter individuál no karakter sosiál. Ida lori ó-nia an ba, segundu, atensaun ba ó-nia sorin-sorin, tanba hanesan ohin dehan, ema sei mai barak, ita-boot sira jere an ba, jere liuliu komunikasaun entre jornalista ho imi-nia sentru média, para akontese buat ruma karik lalais komunika malu, lalais ita halo atendimentu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ba ha'u-nia mensajen, parabéns ba imi hotu, susesu nafatin, média iha Timor boot tanba imi, demokrasia buras mós tanba imi. Dala ida tan, obrigadu barak ba Prezidente Konsellu Imprensa, Señór Otélio Ote, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu mini Caicoli, Tatoli nian iha Caicoli, Dili, hodi partilla informasaun uitoan sobre kontribuisaun KAI nian liga ho preparasaun hotu ba simu Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Iha mensajen ne'ebé ohin Prezidente Konsellu Imprensa ne'e hateten katak média ka jornalista ida-idak tenke jere ninia an nune'e labele mosu dezentendimentu iha públiku. Nune'e mós Prezidente Konsellu Imprensa apresia governu tanba konsege instala media center ba jornalista sira, hodi fasilita mós internet ba jornalista sira atu halo publikasaun informasaun ho kualidade, tantu média nasionál no internasionál. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.